Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Салам-маршалла, махкой, мехкарий. ДоттагӀий, накъостий, Даймахкахь суьйренаш иштта ю вай, башмашкахь къахьоьгуш ду. Цу тӀе куьйга хьокхуш ду хӀара. Куьйга дуьллуш ду хӀара дӀа. ТӀаккха иштта къа ца хьегча, хьаннал хьацарш дӀа а хьоькхуш. ТӀаккха хьенан рицкъ даа лур дац. ТӀаккха хьенан рицкъ даа къахьега деза шен паттаца, шен хьацарца. ТӀаккха бен ца хуьлу цунах толам. Вай атта йоккху ялсамани. Дера йоккху. Бахьаш дуьйцур дац вай делахь а. ХӀинца. ТӀаккха иштта къахьоьгуш ца хилча, ца хуьлу цунах гӀуллакх. Даьхни а ца кхабо, ялта а ца хуьлу. Къахьоьгуш ву-кх и стаг дуьйхьна. Дера ву. Иштта дон Кавказе лаьмнашкахь аьрзунаш лелаш. Шамсудди, хаттар ду хьоьга, ладогӀалахь соьга дика. ТӀаккха оьрсаша олу кхунах сенокос. ЛадогӀалахь, ладогӀалахь, нохчаша олу мангал кес. Кос, кес бохуш долчу оцу дошамах маьӀна дош даккхахьа суна, хӀун бахарг ду иза? Сенокос ду хьуна, мангал кес ду хьуна. ХӀун башха ю царна юкъахь? ХӀа. О, хӀа. ХӀай-хӀай. Зама чехкайоьду, чехкайоьду. Олуш. ХӀинца хӀара меттиг хьуьйчуьра дуьйна дӀа хьалха шолгӀа дийнахь хьан кхийоле дӀавода, масех шо хьалха. ХӀа, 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 вай цергахь. Вай цергахь. ХӀинца хӀара уже кхаа дийнахь, шолгӀанахь хьан кхаа дийне йира. ХӀа. ТӀаккха зама, наоборот, суна яхъелла, хӀа, и дӀайоьдуш чехкаяьлла бохучун чехкаяьлла, хӀумма а ца дечу стагана чехкаяьлла. Суна цхьа де яхъелла, цхьа де дац. Вах, вах, къахьоьгуш волу стагана. ХӀумма а ца дечу, тӀаккха. Царна дац ло. Йоькхине хилла хьан дуьйхьна. ГӀоза яург хилла хьан. Дала мукъалахь цхьа а вац, вай кху гурахь шуре, тӀо а, маша дуур ду. Хьанцим а. Ӏа шийла ма ду, меца ма ду, бор санна. Ца веара. Ӏодика йи-кх вайшимма. Девясил олуш оьрсаша. ТӀаккха дезаг заза ду хӀара. Вай къоман нохчаша Ӏонтаз олу кхунах. ТӀаккха хӀара желудочная язва. Я? Ӏонтаз. ХӀара желудок язва йолчун, гастрит йолчун. Кхуьнан, тӀаккха, чай мелар, мутт мелар дика ду, отвараш олу вай. ТӀаккха иза яздина а ду чайнехь. ТӀаккха иштта дарба ду-кх дерриг а, хьо дӀаоттавелларг хьуна, хьаэццаргахь когаш кӀелахь Ӏуьллуш ду-кх хӀара. ХӀара коьлле бӀараш ду. ТӀаккха шортта а ду. ХӀай, хӀай. Амин. Мангалхочун мангал, керахь долу шад, гӀирс, шалго а ца хилча баар, гӀирс дӀа ца доьду. И а бакъ ду. Мангалхочо тобеш бу мангал, тосарца, ирбарца а дуй хьуна, хьакхарца, бахарца, цуьнан лоре хьаьжжина доьду гӀуллакх дӀа. МашаАллахӀ, суьйре ю-кх хӀара, маьркӀажа къовлам ца елла вайн, делахь дӀабуш бу-кх и малх. Дера бу. Аллаху акбар. Дуьхь, дуьхь. ХӀаъ. Хьажал. Ну, нис юьхь-дуьхьал гӀоттаелча, дагахь ма дац хьуна. Иштта хӀун дан деза хьуна хаа ма хаьа. ХӀан-хӀа. Иштта ча нисса хьайн бӀостанехьа дуьхьал нисъелчи, ХӀа, ассалам Ӏалайкум ча ала деза. Вайн дийца ма дийцина кегий долуш. Ва Ӏалайкум салам, дедушка, эр ду цо. ТӀаккха цхьа гӀулч цо дехьа, шолгӀа гӀулч ахь сехьа а яьккхина, бакъаш берзина дӀаваха веза. Вукху ца хуьлу, ца хуьлий? И сказкаш дӀадевлла, жима болуш дуьйцура туьйнаш, аха, вохуш вора цхьаъ дуй хьуна. Хьавел, мангалхо, хьадал хьайн дегӀ. Марша вогӀийла. Ва Ӏалайкум салам. Дита, ах, белхий бу-кх вай. Бетталуш, ирзо дерзош. Ах, хӀинца дитал, и хӀун вабаш дита, вай ла мангал дӀалол цуьнга, дӀакховдабел мангал, гайтал цуьнга, болар, лар, муй гайтал. ХӀа. ХӀа. Ай-ай, карче якъ лазу. А гайтал, ай, дегӀ гайтал, жима. Са баккхийта цуьнга. Са баккхийта. ДӀакховдадеш, жима хьаэца вало гайта, цхьа жима Ӏама. Дицделла хьуна. ХӀо, жимачу хенахь мангал хьакхаза ву хьо, я кеста даккхаза ву хьо. Вай ша дер шераш дагар ма де. Шераш дагар ма де. Зама ягар е. ХӀумма кӀезиг датталам ца хьийкхира хьуна. А? Дала декъал войла. Шамсо де ву-кх, ас баха де мангалхо ма вара. А. Улле вахьдил бах. А? Тера йо, цо бохучох. Мангалхочун хан яхь хьуна, яц ца ло хьуна. ХӀунда аьлча, дӀадирзина ца долуш хӀара гӀуллакхаш ду кхин дахдалар. Хьуьлла аьхка чу а ветталуш догӀун, хӀора бузуш тӀегала ваьлчун дац ло сиха. Полезно ду, полезно. Дарбане. Гайтал ахь хӀинца. Цуьнах ахьа оьцуш хӀун олу, Шамсуди? Кханча. ХӀинца ахь дечух хӀун олу? Литта олу. ХӀара хууш берш кӀезиг ма бу кегий нах. Иштта. Ца хаьа цундела, диц ма делли ца. Ахь гулош берг кханча бу хӀинца, хьабалла литтан тӀе. ХӀа. ХӀа. Дера бу. Ахь уже гӀуллакх чекхдаьлча, тӀаккха кхочуш хуьлу цуьнах. Дера хуьлу. Чекхдаллалц кханча бу иза. О, дӀавала, дӀавала, хӀовше до. Эла, машалла, валла, юкъ. А, волавала веш ву. Только начинается сенокос. Ма ду и къанча дон, охьа а дон, де. А, ца хаьа хьуна. Беца хорш, тӀехаш хаза, хӀун дийр, Аллаху акбар, хьажа. Мел хаза приятный хьожа юкъан. Дарба ду, чай малар санна ма ду. Аллаху акбар. Эх, дӀавала, дӀавала. Вот такие дела на Кавказе, да. Слева горы, слева горы, в середине наш Кавказ. Эх, мичара ду ца хаьа, маьӀ-маьӀнера адамаш. Валлахь, хаьа цунна, хӀо нахана мичахь карий хӀара меттигаш. Хьо дӀа тӀе кхаьччахь, дагахь доцчахь, вахьа адамаш карадо кхунна, особенно зударий. Зударий хир бу-кх и сема нах, божарийн баш сема а бацара хӀуманна. Валлахь-биллахь, хаьа цунна. Тамашийна дуьне ду-кх. Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд. Вай дин ма бу дӀалаьтташ дон. Эр бу Ӏинда, даккхар. Дуй хьуна деца аьлча, хӀара садоӀу сахь миноташ дӀахьуш ю вай. ТӀаккха хӀара вай тайна дин бу, хӀара вай джип ю. Иштта дуй хьуна хӀорчу хазачу майдан тӀехь, лап аьлла шен куц-кепехь, хаза когахь мача а йолуш, коьртахь сурам холхаза куй болуш ала мегар долуш, иштта дӀалаьтташ бу-кх хӀара дин дуй хьуна.